بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat yang sangat agung, yaitu kalimat yang mentiadakan segala pujian kecuali bagi Allah Subhanahu wa taala, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin. Karena di pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sehat dan nikmat masa, sehingga dengan nikmat tersebut kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mempergunakannya dalam hal kebaikan, yaitu menuntut ilmu agama, mempelajari tentang Al-Quran, mengerti Al-Quran, memahami makna kalimah demi kalimah, perkataan demi perkataan, beserta tafsirannya. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita mengerti Al-Quran. Pada kali ini kita akan mempelajari tentang kandungan dan isi ayat surah An-Nasr. Surah An-Nasr muka surat yang ke-49 bagi yang menggunakan buku, muka surat 49. Bagi yang menggunakan Al-Quran, silakan buka surat yang paling akhir, yaitu 603. Ini merupakan surah yang ke-110. Suratul Nasr. Ini dinamakan surah An-Nasr. An-Nasr itu makna dia adalah pertolongan. Jadi surah ini menjelaskan tentang pertolongan Allah Subhanahu wa taala kepada kaum muslimin, yaitu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kepada para sahabat dan kepada kaum muslimin secara umumnya. Ya. Dimulakan dengan ayat yang pertama, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Ayat yang pertama ini mengatakan idza jaa nasrullahi wal fath. Sebelumnya surah An-Nasr ini merupakan surah Madaniyah.
surah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah beliau itu hijrah ke Madinah. Tepatnya 2 tahun setelah pembukaan ataupun penaklukan kota Mekah. Jadi surah ini tidak turun ketika penaklukan kota Mekah. Tetapi surah An-Nasr ni dia turun kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah penaklukan kota Mekah. 2 tahun lamanya penaklukan kota Mekah itu berlaku, maka turunlah surah An-Nasr ni. Ini menjelaskan tentang pertolongan dan kemenangan ataupun penaklukan kota Mekah. Ya, tentang penaklukan kota Mekah. Selain disebut surah An-Nasr, ya. Selain disebut surah An-Nasr, surah ini juga terkenal ataupun dikenali dengan nama surah lain iaitu surah At-Tawdi'. At-Tawdi'. Apa itu At-Tawdi'? At-Tawdi' ini adalah surah perpisahan. Kenapa disebut surah At-Tawdi'? Ya, karena setelah diturunkannya surah ini, usia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam semakin dekat. Jadi ini menjelaskan tentang, selain dia menjelaskan tentang kemenangan ataupun penaklukan kota Mekah, surah ini juga menjelaskan tentang usia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang begitu dekat. Jadi surah An-Nasr ni nama lain dia adalah surah At-Tawdi'. At-Tawdi' ni makna dia adalah perpisahan, ya. Ini penjelas ini boleh ditengok, boleh boleh dicari dalam tafsir Al-Qurtubi. Dalam tafsir Al-Qurtubi. Baik. Ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum, perlu dicatat bahwasanya surah An-Nasr ini merupakan surah yang paling akhir diturunkan, surah yang secara lengkap, ya. Surah yang secara lengkap ayatnya yang paling akhir diturunkan. Memang ada beberapa ayat yang diturunkan terakhir, di antaranya adalah surah Al-Baqarah ayat yang ke-281. Ini boleh dicatat, di antara ayat-ayat yang turun terakhir kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini ada 2 ayat. Ayat yang pertama terdapat dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-281. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Yang bermaksud, dan peliharalah dirimu dari azab yang terjadi pada hari yang pada waktu itu kamu semua dikembalikan kepada Allah. Kemudian masing-masing diberi balasan yang sempurna terhadap apa yang telah dikerjakannya, sedang mereka sedikit pun tidak dianiaya ataupun dirugikan. Ini merupakan salah satu ayat terakhir yang turun kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selain surah An-Nasr. Kemudian ayat yang kedua, ya, ayat yang kedua terdapat dalam surah Al-Maidah. Ini merupakan ayat yang terakhir. Ini menurut pendapat ulama. Sebagian ulama mengatakan bahawa surah ayat yang ketiga surah Al-Maidah ini merupakan ayat yang paling akhir turun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina." Yang bermaksud, pada hari ini telah kusempurnakan untuk kamu agamamu dan telah kucukupkan kepadamu nikmatku dan telah kuridai Islam itu menjadi agama kamu. Ini merupakan 2 ayat yang turun terakhir kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada itu, yang ketiga nih, surah An-Nasr ini merupakan surah yang secara lengkap turun kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari ayat yang pertama sehingga ayat yang ketiga. Baik. Ketika turun ayat ini perlu diketahui, ya. Ketika diturunkan ayat ini, maka para sahabat ini memahami bahwasanya apabila sudah diberikan kemenangan
ataupun kota Mekah ini sudah ditaklukkan, maka mereka diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk banyak bertasbih, menyucikan Allah Subhanahu wa taala dan beristighfar kepadanya. Jadi ketika surah ini turun, para sahabat memahami demikian. Jadi kalau mereka sudah diberikan kemenangan, maka sebagai balasan, maka sebagai balasannya mereka itu mesti banyak bertasbih kepada Allah sebagai wujud bentuk beribadah dan bersyukur kepada Allah. Kemudian wastaghfir, dan meminta ampun. Sebagaimana disebutkan dalam sebuah riwayat Ibnu Abbas, dia berkata, Ibnu Abbas berkata, kana Umar yudkhiluni ma'a syiyakh Badr faqala ba'duhum lima tudkhilu hadzal fata ma'ana wa lana abna'un mithlu. Ini dia hadis yang menjelaskan tentang penafsiran ataupun kenapa surah ini turun. Ini dijelaskan oleh Ibnu Abbas, katanya Umar pernah mengajakku dalam sebuah majlis dengan para sahabat senior, dengan para pembesar sahabat, yang pernah ikut perang Badar. Sehingga sebahagian sahabat bertanya, mengapa budak kecil ini kau ikut sertakan? Kami juga punya anak-anak kecil ataupun budak-budak kecil seperti dia. Jadi pada suatu hari ini, ketika Umar ingin bermajlis dengan para pembesar-pembesar sahabat ini, Ibnu Abbas yang waktu itu masih kecil lagi, dia ikut sertakan. Dia bawa untuk berkumpul dengan pembesar-pembesar sahabat. Jadi sebahagian besar para sahabat yang lain ini dia tak begitu terimalah. Kenapa seorang budak kecil ini mesti ikut dalam majlis itu? Jadi para sahabat yang lain ini bertanya kepada Umar, wahai Umar, kenapa kau ikutkan budak ni? Kenapa Ibnu Abbas ni mesti ada di majlis kita? Dia kan seorang budak. Kami pun juga mempunyai budak, mempunyai anak-anak, tetapi kami tidak membawanya ke sini. Kata para sahabat kepada Umar. Kemudian Umar menjawab, faqala innahu mimman qad alimtum, qala fada'ahum dhata yawmin wa da'ani ma'akum, qala wa ma ru'ituhu da'ani yawma idin illa liyuriyakum minni. Umar menjawab ataupun berkata, seperti itulah yang kalian tahu. Suatu hari, kata Ibnu Abbas, suatu hari Umar menjemput ataupun mengundang mereka dan mengajakku bersama mereka. Jadi pada suatu hari ini, para sahabat ini, pembesar-pembesar ini, mereka diundang oleh Umar ke dalam suatu majlis. Begitu juga dengan sahabat Ibn Abbas. Kata Ibn Abbas, menurutku, Umar tidak mengajakku saat itu selain untuk memperlihatkan kepada mereka kualiti keilmuanku. Jadi kata Ibn Abbas, aku dijemput ni, diundang ke dalam suatu majlis tersebut, Umar ingin menunjukkan tentang keluasan ilmuku. Ini kata Ibn Abbas. Kemudian, faqalah, ma taquluna fi idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja hatta khatama as-surah. Kemudian Umar itu berkata ataupun bertanya kepada Ibnu Abbas tentang kandungan ataupun isi surah ini. Kira-kira surah ini menjelaskan tentang apa? Adakah dia secara khusus hanya menjelaskan tentang penaklukan kota Mekah ataupun memang ada tafsiran lain? Kemudian Umar bertanya, bagaimana menurut kamu wahai Ibnu Abbas tentang ayat ini? Idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Umar bertanya kepada Ibnu Abbas tentang kandungan surah ini. Sebab Ibnu Abbas ini memang dia pandai tentang Al-Quran, ahli tafsir. Bahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam semasa dia sangat kecil, sangat budak lagi,
baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan Ibnu Abbas ini supaya dia menjadi ahli tafsir, ya, supaya dia menjadi ahli tafsir. Oke. Jadi di sini Umar radhiyallahu anhu bertanya nih. Sebelumnya bukan langsung bertanya kepada Ibnu Abbas, tetapi dia bertanya kepada para sahabat. Jadi Umar nih membaca dulu. Ayat ini dibaca secara sempurna. Lalu Umar bertanya kepada para sahabat yang mendengar surah ini. Apa perkataannya? Ya. Ma taqulun? Apa pandangan kalian tentang surah ini? Kata Umar. Wa qala ba'dukum umirna an nahmadallaha wa nastaghfirahu idza nusirna wa futiha alaina. Ini semua para sahabat nih, dia lagi duduk-duduk. Begitu juga dengan Ibn Abbas. Jadi Umar bertanya dulu kepada para sahabat, pandangan kalian tentang surah An-Nasr ini macam mana? Kira-kira dia menjelaskan tentang apa? Jadi mereka ini menjawab. Para sahabat ini menjawab. Selain Ibn Abbas. Umirna an nahmadallah. Kita ini diperintahkan untuk memuji Allah. Wa nastaghfirahu, dan meminta keampunan kepada Allah. Idza nusirna wa futiha alaina. Apabila kita sudah ditolong ataupun kita diberikan kemenangan. Ini jawab para sahabat. Jadi kata mereka, ayat ini menjelaskan kepada kita bahwa apabila kita sudah mendapatkan pertolongan, sudah mendapatkan kemenangan daripada Allah, maka kita diperintahkan oleh Allah untuk menyucikan Allah dan beristighfar kepadanya. Ini jawaban sebagian para sahabat. Wa qala ba'dukum la nadri aw lam yakul ba'dukum syai'an. Sebagian daripada mereka ada yang berkata tidak tahu. Sebagian sahabat yang lain mengatakan tidak tahu. Kami tidak tahu apa maksud daripada surah ini. Nah, jadi kalau mereka tidak tahu, mereka katakan tidak tahu. Mereka tidak mereka-reka jawaban. Nah. Awalam yakul ba'duhum syai'an, ataupun di antara mereka tidak ada yang pernah ataupun tidak berucap sekalipun. Mereka ada di antara mereka ada yang diam, tak mengeluarkan sepatah kata pun. Faqala li ya ibn Abbas akadzaka taqul. Kemudian nih Umar bertanya kepada Ibnu Abbas. Ini nak tunjukkan keluasan ilmu keluasan ilmu Ibnu Abbas kepada para sahabat yang lain. Abbas, bagaimana menurut pendapatmu wahai Ibnu Abbas? Akadzaka taqul, adakah kamu juga mempunyai pandangan yang sama dengan mereka? Bahwa surah ini menjelaskan apabila kita sudah diberikan kemenangan dan pertolongan, kita diperintahkan untuk bertasbih dan beristighfar. Adakah kamu juga mempunyai pandangan demikian? Kata Umar kepada Abdullah ibn Abbas. Qultu la. Ibn Abbas menjawab, la, bukan. Bukan. Ayat ini, kata Ibn Abbas, ataupun surah ini tidak menjelaskan demikian. Lalu Umar berkata, sama taqul. Okey. Jadi, pandangan kamu ini macam mana? Tentang tafsiran ataupun kandungan daripada ayat ini. Qultu, aku berkata, huwa ajalu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a'lamahu Allahu lahu. Masya-Allah. Ini perkataan Ibnu Abbas. Ya. Perkataan Ibnu Abbas, ya, beliau jawab, surat tersebut adalah pertanda wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sudah semakin dekat. Allah memberitahunya dengan ayat itu. Masya-Allah tabarakallah rahman. Jadi ini menurut Ibnu Abbas turunnya ayat ini menjelaskan tentang ajalnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang semakin dekat. Ya, yang semakin dekat. Kita memahami apabila seseorang itu ajalnya semakin dekat, dia semakin tua, ya, semakin tua, semakin lemah, biasanya dia banyak bertaubat kepada Allah. Ya.
banyak bertaubat, istiqamah mendatangi masjid untuk mengerjakan solat 5 waktu, banyak bangun malam, solat tahajud dan sebagainya. Kan? Sama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ajalnya sudah dekat, maka beliau diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sentiasa memperbanyak tasbih dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Ibnu Abbas berkata, "Fadzaka alamatu ajalika, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Qala Umar, "Ma a'lamu minka illa ma ta'lamu." Jadi kata Ibnu Abbas, itu berarti jika telah datang pertolongan Allah dan kemenangan, itu berarti penaklukan Mekah, dan itulah tanda ajalmu wahai Muhammad. Karenanya bertasbihlah dengan memuji Rabbmu dan mohonlah ampunan. Sesungguhnya dia maha menerima taubat. Kata Umar, aku tidak tahu penafsiran ayat tersebut selain seperti yang kamu ketahui wahai Ibn Abbas. Dan memang Ibnu Abbas dan Umar radhiyallahu anhuma, mereka berdua ini sepakat bahwa turunnya ayat ini menjelaskan tentang ajalnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang semakin dekat. Walaupun kandungan ataupun maksud daripada ayat ini juga menjelaskan tentang penaklukan kota Mekah dan juga pertolongan Allah Subhanahu wa taala kepada kaum muslimin. Ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum. Mari kita kaji yang pertama. Idza jaa nasrullahi wal fath. Baik. Ketika kita bertemu dengan perkataan idza. Idza jika ataupun apabila. Apabila kita berjumpa dengan perkataan idza, ini pasti ada jawaban. Jika ataupun apabila. Jaa nasrullahi. Pertolongan Allah telah datang. Apabila telah datang, kita terjemahkan seperti itu dulu. Iza ja'ah, apabila telah datang. Ja'a ini merupakan fi'il madhi. Makna dia adalah datang. Apa yang datang di sini? Tentunya setiap kata kerja, kata fi'il, pasti dia mempunyai fa'il. Fa'ilnya ja'a di sini adalah nasrullahi. Apabila telah datang, nasrullahi pertolongan Allah. Nasrun makna dia adalah pertolongan dari perkataan fi'il nasara. Nasara yansuruh. Nasara yansuruh. Nasara dia telah menolong. Yansuruh dia akan menolong ataupun sedang menolong. Masdar dia adalah nasran ataupun nasrun. Jadi nasr ni sigat dia, bentuk dia adalah masdar daripada nasara yansuruh. Nasrun pertolongan. Kemudian perkataan nasrun ini dimudhafkan kepada lafzul jalalah, kepada perkataan Allah. Nasrun pertolongan, Allahi Allah. Jadi apabila digabungkan kalimah ini menjadi susunan mudhaf dan mudhaf ilaih, menjadi nasrullahi, pertolongan Allah. Apa yang dimaksud nasrullahi, pertolongan Allah ni? Yaitu pertolongan Allah Subhanahu wa taala kepada kaum muslimin untuk mengalahkan musuh, untuk mengalahkan kaum musyrikin dalam peperangan. Ini yang dimaksud nasrullahi. Kemudian yang kedua, wal fathu. Wal fathu dan penaklukan kota Mekah ataupun kemenangan. Wal fathu ni boleh kita terjemahkan penaklukan kota Mekah ataupun kemenangan. Sebab al-fathu ni sebagaimana disebutkan oleh Al-Hafidh Ibn Katsir, bahwa ulama sepakat, bahwa ulama ijma' yang dimaksud dengan al-fathu pada ayat ini adalah fathu Mekah. Fathu Mekah. Apa itu Fathu Mekah?
penaklukan kota Mekah. Yang asalnya kota Mekah ini dikuasai oleh orang-orang kafir Quraisy ataupun orang musyrikin. Maka dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala, kota Mekah ini dapat ditaklukkan oleh kaum muslimin, tentunya dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Setelah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, ya, lamanya 8 tahun. Maksudnya setelah 8 tahun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, lalu Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kepada para sahabat Fathu Mekah, penaklukan kota Mekah. Yang asalnya dikuasai oleh orang-orang kafir Quraisy, maka dia dikuasai oleh orang-orang Islam. Baik, wal fath. Selain daripada itu, al-fathu tadi sebagaimana disebutkan, makna dia adalah kemenangan. Jadi dia ada 2. Al-fathu ni dia kemenangan. Yang kedua adalah penaklukan kota Mekah. Jadi sentiasa ini diingat. Sebab surah ini biasa dibaca oleh kita karena surah dia adalah pendek. Biasanya kita senang dengan surah-surah yang pendek ini. Idza ja'a nasrullahi wal fath. Apabila telah datang pertolongan Allah, wal fathu, dan penaklukan kota Mekah. Jadi yang dimaksud al-fathu di sini adalah kemenangan ataupun penaklukan kota Mekah. Adapun perkataan al-fathu sendiri ini merupakan bentuk masdar daripada fataha. Fataha yaftahu. Fataha dia telah membuka. Yaftahu dia sedang ataupun akan membuka. Di mana asalnya ni membuka ni. Fataha yaftahu ni. Kemudian bentuk masdar dia adalah fathan. Pembukaan. Pembukaan. Maksudnya pembukaan ini adalah pembebasan. Pembebasan kota Mekah. Yang dikuasai oleh orang-orang musyrikin. Jadi apabila dia sudah menjadi terbuka dan terbebas dari segala bentuk ibadah orang-orang musyrikin, maka Mekah ini menjadi kota yang dikuasai oleh orang-orang ataupun kaum muslimin. Maka ini disebut wal fath, penaklukan kota Mekah. Kemudian pada ayat yang kedua, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Wa ra'aita, dan kamu lihat ataupun dan engkau lihat, ya, ra'aita ini merupakan fi'il madhi mengikut wazan fa'alta, ya. Bentuk mufrad dia menunjukkan kepada mudzakkar ghaib ra'a. Ra'a dia telah melihat. Ra'a dia telah melihat. Yara dia sedang melihat ataupun akan melihat. Ra'a ni dia merupakan fi'il madhi. Ini bentuk asalnya ra'a. Apabila ra'a dipertemukan dengan dhamir mukhatab, yaitu huruf ta ni, ini disebut dhamir mukhatab. Kata ganti mukhatab, kata ganti bagi seseorang yang dijadikan lawan bicara. Berada di hadapan kita. Wa ra'aita, dan kamu lihat. Dan kamu lihat. Siapa yang kamu lihat? An-nasa, manusia. An-nasa, manusia. Yadkhuluna fi dinillahi, masuk dalam agama Allah. Yadkhuluna, masuk. Perkataan yadkhuluna di sini merupakan fi'il mudhari. Ini disebut fi'il mudhari. Ya. Disebutkan fi'il mudhari. Disebut fi'il mudhari karena ada huruf mudhari yaitu huruf ya. Ya. Fi'il mudhari di sini menunjukkan kepada jamak karena huruf akhir dia diakhirkan oleh waw dan nun. Bentuk mufrad dia yadkhulu. Yadkhulu dia masuk. Ini untuk satu orang, yadkhulu. Ini bentuk mufrad singular. Bentuk jamak dia ditambahkan waw dan nun, yadkhuluna, mereka masuk.
Ya, mereka masuk. Ataupun ini disebut af'alul khamsah. Kalau kita tak nak sebut fi'il mudhari', kita terus boleh sebut af'alul khamsah. Fi'il-fi'il yang ada 5 bentuk. Salah satunya adalah yadkhuluna, mengikut wazan yaf'uluna. Yadkhuluna, mereka masuk. Fi dinillahi afwaja, fi dinillahi. Ya, dalam agama Allah afwajan, secara berduyun-duyun. Ya, afwajan secara berduyun-duyun ataupun berbondong-bondong. Secara bersama-sama dalam jumlah yang sangat besar. Insyaallah tabaraka rahman. Jadi secara tafsir secara maknawi, dan kamu melihat manusia masuk dalam agama Allah secara berduyun-duyun. Nah, kalau kita nak ikutkan terjemahan ni dalam Al-Quran, dan engkau melihat manusia berduyun-duyun masuk agama Allah. Nah, kedua-duanya boleh kita pakai lah. Yang penting dia boleh kita pahami. Baik. Seperti mana yang sudah kita ketahui bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika berdakwah di kota Mekah, ini jumlah orang-orang yang masuk kepada agama Islam sedikit. Ya, sedikit. Tetapi apabila kota Mekah ini ditaklukkan oleh kaum muslimin, maka orang-orang musyrikin ini secara berduyun-duyun, ya, secara berbondong-bondong, mereka itu masuk kepada agama Islam. Ya, masuk kepada agama Islam. Sebagaimana yang disebutkan dalam sirah bahwasanya ya kabilah-kabilah Quraisy ini mereka sedang menunggu tentang mereka menunggu terhadap penaklukan kota Mekah. Kata mereka, jika Muhammad itu betul-betul nabi, ya, jika Muhammad itu dapat menaklukkan kota Mekah, sebagaimana sudah kita ketahui bahwa kota Mekah ini dikuasai oleh orang-orang Quraisy, di mana orang-orang Quraisy ini merupakan orang-orang yang paling mulia, yang mempunyai kedudukan tinggi, mempunyai nasab yang begitu agung, sehingga tidak ada yang dapat menaklukkan kota Mekah. Tidak ada orang luar pun yang dapat menyerang ataupun menaklukkan kota Mekah. Dari saking agungnya kota Mekah. Jadi orang-orang Quraisy ini dia menunggu. Kata mereka, jika Muhammad berhasil mengalahkan kaumnya, yaitu orang-orang Quraisy, dan menaklukkan kota Mekah, maka Muhammad ini adalah benar-benar nabi. Kata mereka. Kalau Muhammad ini dapat menaklukkan kota Mekah, dapat mengalahkan orang-orang Quraisy, berarti dia adalah nabi. Dan ternyata pada 8 Hijriah, baginda bersama kaum muslimin rahimahumullahu ta'ala, mereka dapat menaklukkan kota Mekah. Sehingga para kabilah-kabilah yang berada di kota Mekah tersebut masuk Islam secara berduyun-duyun, secara bersama-sama. Ya, karena kata mereka mustahil ataupun tidak mungkin ada kabilah yang dapat menaklukkan kota Mekah kecuali mereka adalah orang-orang yang hebat. Dan terbukti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama kaum muslimin diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menaklukkan orang-orang kafir Quraisy. Nah, setelah mereka ditaklukkan, banyak di antara suku-suku kabilah-kabilah Quraisy ini masuk Islam secara berbondong-bondong, secara berduyun-duyun, dan membenarkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang nabi. Masyaallah, tabaraka rahman. Kemudian pada ayat yang ketiga, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir.
Fasabbih, maka bertasbihlah. Fasabbih, maka bertasbihlah. Bihamdi rabbika, dengan memuji Tuhanmu. Bihamdi rabbika, dengan memuji Tuhanmu. Sabbih di sini merupakan fi'il amar. Kata suruhan ya. Kata suruhan. Ya, kata suruhan dibentuk daripada fi'il mudhari yusabbihu. Ya. Jadi fi'il madhi dia adalah sabbaha. Sabbaha dia telah menyucikan. Yusabbihu dia sedang ataupun akan menyucikan. Sabbih di sini merupakan kata suruhan. Jadi sabbih, sucikanlah. Ini ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bihamdi, hamdi makna dia adalah pujian. Dari perkataan hamida yahmadu hamdan. Hamida yahmadu hamdan. Yaitu makna dia adalah pujian. Rabbika Tuhanmu. Jadi apabila perkataan hamdun ya digabungkan ataupun dimudhafkan dengan perkataan Rabb, maka dia akan menjadi bihamdi rabbika, dengan memuji Tuhanmu. Ya, dengan memuji Tuhanmu. Wastaghfir, dan beristighfarlah kepadanya. Wastaghfirhu. Wastaghfir, dan beristighfarlah. Perkataan istaghfir di sini juga disebut fi'il amar. Kata suruhan. Daripada fi'il mudhari yastaghfiru. Fi'il madhi dia adalah istaghfara. Fi'il mudhari dia adalah yastaghfiru. Istaghfara dia telah meminta ampun. Yastaghfiru dia akan ataupun sedang meminta ampun. Istaghfir, minta ampunlah. Sedangkan hu di sini dia merujuk kepada Rabbik. Wastaghfirhu, dan mintalah ampun kamu kepada Tuhanmu ataupun kepadanya. Innahu, sesungguhnya Rabbuk. Inna di sini merupakan huruf taukid. Apabila ada susunan ayat yang dimulakan dengan inna, maka ayat itu ataupun susunan itu merupakan penegasan ataupun penguatan. Innahu, sesungguhnya Tuhanmu. Kana tawwaban, maha menerima taubat. Kana tawwaban, maha menerima taubat. Tawwaban ni merupakan sigat mubalaghah. Ya. Bentuk kesangatan. Ya, bentuk kesangatan. Dan tawwaban ini merupakan salah satu daripada asmaul husna. Apabila kita mau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala di waktu malam ataupun di waktu siang, maka kita sebut namanya ya, iaitu Tawwab. Ya Tawwab. Kita sebut namanya dan kita bertaubat, beristighfar kepadanya. Jadi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Terjemahan secara maknawi, maka bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu dan mohonlah keampunan kepadanya, sesungguhnya dia maha menerima taubat. Jadi pada ayat yang ketiga ni, apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kaum muslimin sudah diberikan kemenangan, sudah diberikan pertolongan untuk melawan musuh-musuh, sehingga kota Mekah itu dikuasai oleh mereka, maka mereka ini dituntut dan diperintahkan. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabat diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyucikan Allah. Perkataan tasbih di sini adalah menyucikan. Menyucikan Allah Subhanahu wa taala daripada segala kekurangan, dari segala bentuk yang buruk, dari segala kecacatan, dari segala keaiban dan sebagainya. Dengan apa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan untuk menyucikan Allah, yaitu banyak memuji Allah Subhanahu wa taala. Kemudian banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ajal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang begitu dekat. Jadi ini perintah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk sentiasa memperbanyak tasbih
dan sentiasa memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat ini yang ketiga nih secara khusus memang ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau diperintahkan untuk memperbanyak tasbih, memperbanyak istighfar karena ajal beliau sudah dekat. Sekarang kita timbul persoalan di benak kita. Mengapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan untuk memperbanyak tasbih, memperbanyak istighfar? Adakah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mempunyai dosa? Adakah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mempunyai dosa yang banyak sehingga beliau diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memperbanyak istighfar? Jawabannya tidak demikian. Walaupun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang nabi yang maksum, yang terjaga dari berbuat kesalahan dan dosa besar, beliau tetap diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, ini sebagai bentuk ibadah dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa sentiasa manusia itu walaupun dia tidak memiliki dosa, tidak memiliki kesalahan, dia sentiasa diperintahkan untuk beristighfar dan bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini juga menunjukkan bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan orang yang sombong. Walaupun beliau terjaga dari segala perbuatan dosa, beliau sentiasa beristighfar kepada Allah, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini juga menjadi contoh kepada para sahabatnya, kepada para kaum muslimin secara amnya, bahwa mereka ini sentiasa diperintahkan oleh Allah Azza wa Jal untuk menyucikan Allah dan meminta keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Diriwayatkan ataupun diceritakan oleh Aisyah radhiyallahu anhu, katanya kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru ay yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli yata'awwalul qur'ana. Ya, yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering kali membaca dalam rukuk dan sujudnya doa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, yang bermaksud maha suci engkau ya Allah Rabb kami, pujian segala pujian untukmu, ampunilah aku. Beliau mengamalkan Al-Quran. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari nomor hadis yang ke-817 dan Imam Muslim nomor hadis yang ke-484. Masya-Allah. Jadi kata Aisyah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sentiasa menyucikan Allah dengan membaca tasbih subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, dan sentiasa beristighfar kepada Allah, meminta ampun kepada Allah. Padahal beliau itu terjaga daripada dosa-dosa, tidak mempunyai dosa, adalah seorang yang maksum. Tapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin menunjukkan bahwa beliau itu sentiasa beribadah kepada Allah, bersyukur kepada Allah walaupun beliau tidak mempunyai dosa. Dan ini juga merupakan sebagai bentuk pengamalan daripada ayat ini, ayat yang ketujuh, ayat yang ketiga nih. Apabila baginda sudah diperintahkan oleh Allah untuk beristighfar dan bertasbih, maka beliau terus melakukannya. Dalam riwayat lain daripada Aisyah, dia berkata, "Ma ra'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mundu nazala alaihi idza ja'a nasrullahi wal fath yusalli salatan illa da'a aw qala fiha subhanaka rabbi wa bihamdik Allahumma ighfirli." Yang bermaksud, aku tidak pernah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah turun firman Allah, jika telah datang pertolongan Allah dan kemenangan, ketika solat kecuali berdoa dalam solat tersebut subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli, maha suci engkau ya Allah Rabb kami, pujian untukmu, ampunilah aku. Jadi kata Aisyah, semenjak turunnya ayat ini, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap kali solat pasti membaca doa ini, subhanakallahumma. Ini merupakan tasbih, bentuk penyucian kepada Allah Subhanahu wa taala daripada segala kekurangan, daripada segala aib, daripada segala keburukan. Wa bihamdika Allahumma ighfirli. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta keampunan
kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, doa ini sentiasa kita baca dalam surat kita. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli. Yang biasa kita baca adalah subhana rabbiyal a'la. Kalau dalam ruku' kita baca subhana rabbiyal azim. Dan itu tidak mengapa. Memang dalam ruku' ni kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, fa ammar ruku'a fa'azimu fihi rabb. Adapun dalam ruku' maka hendaknya kalian itu mengagungkan Allah. Mengagungkan Allah ni dengan memuji Allah. Subhana rabbiyal azim. Ataupun dengan perkataan yang lain, bacaan yang lain seperti bacaan tadi, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli. Ya. Dan bacaan ini banyak dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sujud dan boleh kita amalkan juga. Boleh kita amalkan. Jangan kita hanya membaca subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Memang itu betul dan juga dianjurkan. Tapi sekali-kali kita bergantian, baca bergantian. Nah, kalau salat zuhur kita baca subhana rabbiyal a'la, boleh dalam salat asar ataupun salat sunnah, salat tahajud, salat witir, kita baca subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli. Nah, karena dalam bacaan ini ada dua kandungan. Kandungan yang pertama adalah sebagai pujian bagi Allah dan kandungan yang kedua adalah sebagai bentuk permohonan keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli. Ini dibaca ya, dibaca. Baik. Kita pindah kepada surah berikutnya. Yaitu surah Al-Masad ataupun surah Al-Lahab. Alhamdulillah. Surah Al-Masad. Bacakan dulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Ma aghna 'anhu maluhu wa ma kasab. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Surah Al-Lahab ataupun surah Al-Masad ni dia merupakan surah Makkiyah. Surah yang diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum hijrah. Bahkan surah ini, surah Al-Masad ni diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di awal-awal beliau berdakwah kepada orang-orang kafir Quraisy. Jadi surah ini diturunkan di awal-awal ataupun ya di permulaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah secara jahriyah, secara terang-terangan. Baik. Baik. Kita tengok asbabun nuzul daripada surah ini. Ya. Asbabun nuzul daripada surah Al-Masad. Sebagaimana diriwayatkan oleh Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Beliau berkata, "Lamma nazalat wa anzir 'ashiratakal aqrabin." صعد النبي صلى الله عليه وسلم على الصفا فجعل ينادي يا بني فهر يا بني عدي لبطون قريش
Wa fi riwayatin ya sabaha. Tengok ni. Yang bermaksud tatkala turun firman Allah yang bermaksud berilah peringatan kepada keluarga yang terdekat. Ketika turunnya wa anzir ashiratakal aqrabin, ni ayat yang turun kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam agar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berdakwah, ya, berdakwah menyampaikan risalah kepada kerabatnya, kepada keluarganya yang terdekat, yaitu kaum Quraisy. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam naik ke Bukit Safa. Sa'ida an-Nabi sallallahu alaihi wasallam ala Safa. Beliau naik ke Bukit Safa. Kemudian beliau pun menyeru. Ya, setelah naik sampai di atas Bukit Safa, beliau baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyeru, ya, memanggil semua orang yang ada di sekeliling beliau termasuk kaum Quraisy. Kata beliau, wahai Bani Fihr, wahai Bani Adi. Dalam riwayat lain, ya Sabaha. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggilnya dengan perkataan ya Sabaha. Ya Sabaha ni dia digunakan untuk memanggil seseorang karena ada informasi yang sangat penting untuk disampaikan. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Sabaha, wahai orang-orang ramai, kumpullah kalian semua ke sini. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta jatama'u faj'ala ar-rajulu idza lam yastati an yakhruja arsala rasulan liyanzura ma huwa. Tengok ni. Dulu ni dia tak ada mikrofon. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggil mereka. Ya, memanggil mereka dengan lisan beliau, ya Sabaha. Hingga akhirnya mereka berkumpul. Sampai-sampai jika ada seseorang di antara mereka yang tak boleh hadir, yang tak boleh datang, maka mereka ni mengirimkan utusan untuk melihat apa informasi ataupun yang terjadi. Jadi bagi orang yang tak boleh hadir, yang tak boleh datang, ya, ke Bukit Safa ni, maka mereka mengutuskan, ya, ada di antara mereka ada yang mengutuskan budak-budak mereka hamba sahaya, ada mewakilkan kepada anak-anaknya untuk hadir, untuk mendengarkan apa informasi yang akan disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay. Faja'a Abu Lahab wa Quraish wa fi riwayatin qalu ma lak. Kemudian datanglah Abu Lahab dan kaum Quraisy. Ya. Setelah mereka diseru, dipanggil, datanglah Abu Lahab. Ini tukang kacau, ya. Ini merupakan pakcik kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang merupakan orang yang paling membenci dan memusuhi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal Abu Lahab dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dia mempunyai hubungan yang sangat dekat. Baginda Nabi adalah keponakan atau anak kepada saudaranya. Tetapi dia amat memusuhi dan membenci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abu Lahab dan kaum Quraisy datang. Mereka berkata, "Ada apa denganmu?" Abu Lahab dan orang-orang Quraisy yang lain berkata kepada baginda Nabi, "Ini ada apa? Ada apa kamu ini mengumpulkan kita di tempat ini? Apa informasi yang kamu akan sampaikan kepada kami?" Kata Abu Lahab dan para pembesar-pembesar Quraisy. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ara'aitakum law akhbartukum anna khaylan bil wadi turidu an tughira alaikum akuntum musaddiqiyya?" Qalu na'am ma jarrabna alayka illa sidqan wa fi riwayatin ma jarrabna alayka kadhiban. Yang bermaksud, bagaimana menurut kalian semua jika aku kabarkan, ya,
jika aku beritahu kepada kalian bahawa ada sekelompok tentera berkuda di lembah hendak menyerang kalian tiba-tiba, adakah kalian itu mempercayaiku? Maka orang-orang kafir Quraisy ini terus menjawab, ya, kami tentu akan mempercayai kamu. Kami tidak pernah mengetahui darimu kecuali kejujuran. Dalam riwayat yang lain disebutkan, kami tidak pernah mendapatimu berdusta sama sekali. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, "Fa inni nadhirun lakum baina yaday 'adzabin syadid." Yang bermaksud ini, informasi yang mau disampaikan kepada orang-orang kafir Quraisy adalah sebenarnya dakwah. Informasi tersebut berisi tentang dakwah. Ajakan kepada orang-orang kafir Quraisy agar mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang menciptakan semesta alam, sebagai Tuhan yang disembah. Ya? Maka mendengar perkataan tadi, jika demikian, jadi kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya aku adalah seorang pemberi peringatan bagi kalian di hadapan siksa yang pedih. Masya Allah, tabaraka rahman. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada mereka bahawa apa yang dilakukan oleh mereka itu akan mendatangkan siksa yang begitu pedih. Maka dari itu hendaklah mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mendengar ajakan dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang perkataan ini, maka Abu Lahab pun berkata. Apa perkataan Abu Lahab? Tabban laka sa'iral yawm alihada jama'atana. Perkataan Abu Lahab ini orang yang pertama kali menjawab dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cara mencaci. Jadi kata Abu Lahab, celaka kamu wahai Muhammad di hari ini. Celaka kamu Muhammad. Ya? Apakah hanya karena ini kamu mengumpulkan kami? Celaka kamu Muhammad. Adakah karena ini kamu mengumpulkan kami? Ini kata Abu Lahab. Karena perkataan Abu Lahab yang demikian, yang mencaci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, فنزلت تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. Ya. Jadi gara-gara perkataan Abu Lahab yang mencaci, yang mencelakakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu Allah menurunkan ayat ini, tabbat yada abi lahab wa tab. Itu dia asal usul ataupun ceritanya. Ayat ini turun kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari kita kaji. Yang pertama, tabbat yada abi lahab wa tab. Apa makna tabbat? Tabbat ni adalah binasa ataupun celaka. Jadi tabba, asal dia tabba. Tabba yatubbuh. Makna dia adalah celaka ataupun binasa. Jadi tabba ni dia merupakan fi'il madhi. Ya. Tabbat ni dia merupakan fi'il madhi, fi'il mudhari dia adalah yatubbuh yang bermakna celaka ataupun binasa. Apa yang celaka? Yada abi lahab wa tab. Apa yang binasa? Yada abi. Yada ni makna dia adalah dua tangan. Ya. Yadani dua tangan. Asal dia yadani. Ini bentuk musanna. Yadani dua tangan. Yadani dua tangan. Yadani, ini nun ni dia dihilangkan. Yadani ni nun dia dihilangkan. Lalu dibaca yada. Kenapa nun ini dihilangkan? Sebab yada dimudhafkan kepada perkataan Abi Lahab. Ni. Jadi asal yada ni adalah yada ni. Dua tangan. Lalu nun dia dihilangkan sebab perkataan yada
dimudhafkan kepada perkataan Abu Lahab. Dalam ilmu nahwu, apabila isim musanna dimudhafkan kepada isim lain, maka nun dia dihilangkan. Yadani ni. Asal dia yadani. Lalu dihilangkan nunnya karena disandarkan ataupun dimudhafkan kepada perkataan Abi Lahab. Celakalah, binasalah kedua tangan Abu Lahab, watab, ya, watab dan binasalah dia. Watab dan binasalah dia. Watab dan binasalah dia. Jadi di sini ada dua perkataan yang diulang, ya. Yang pertama tabbat, yang kedua tabba. Pada perkataan yang pertama di sini ada ta'ut ta'nis, ada tak sukun, tak mati. Kenapa di sini ada tak sukun, ada tak mati? Ya. Karena fa'il dia terdiri daripada isim muannas. Yadani kedudukan dia dalam ilmu nahwu disebut fa'il. Kedudukan dia menjadi fa'il. Dan yada ini merupakan isim yang berjenis muannas, yang berjenis perempuan. Maka pada fi'il madhi dia ditambah ta'ut ta'nis as-sakinah, iaitu tak perempuan yang disukunkan. Ini untuk menunjukkan kepada fa'il perempuan. Sedangkan di sini watab dia tak ada penambahan ta'ut ta'nis. Sebab dia merujuk kepada Abu Lahab. Dan Abu Lahab ini adalah lelaki. Maka di sini tidak perlu tidak perlu ada imbuhan ataupun penambahan ta'ut ta'nis lagi. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Jadi terjemahan secara maknawi, binasalah kedua-dua tangan Abu Lahab dan binasalah dia bersamanya. Ya. Jadi di sini pada ayat yang pertama ini menjelaskan tentang kebinasaan ataupun kecelakaan Abu Lahab. Ya, sebagaimana yang sudah kita ketahui bersama bahawa Abu Lahab ini merupakan salah satu orang-orang Quraisy yang sangat membenci dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan bukan hanya Abu Lahab, keluarganya Utbah dan Utaibah dan istrinya Ummu Jamil ataupun Al-Arwa, mereka ini sangat membenci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setiap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah, mengajak kaum kafir Quraisy untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dan tidak mensyirikkannya, maka Abu Lahab ni selalu mengganggu, mengacau dakwah beliau. Jadi setiap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ke tempat-tempat untuk berdakwah, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diikuti oleh Abu Lahab daripada belakang. Setiap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada orang Quraisy, katakanlah la ilaha illallah tuflihu. Wahai kaum, katakanlah la ilaha illallah tuflihu, maka kamu akan menjadi orang yang beruntung, menjadi orang yang terselamat. Maka Abu Jahal yang berada di belakang, dia berkata kepada orang-orang, jangan kamu percayai orang ini, karena orang ini adalah pendusta. Ini kata Abu Lahab. Setiap baginda Nabi SAW berdakwah seperti itu, maka Abu Lahab ini dia mengikuti baginda Nabi SAW daripada belakang. Sebagaimana ini disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Rabi'ah bin Ibad Ad-Dili, dia berkata, رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بصر عيني بسوق ذي المجاز يقول يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا ويدخل في فجاجها والناس متقصفون عليه فما رأيت أحدا يقول شيئا وهو لا يسكت يقول أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا إلا أن وراءه رجلا أحول وضيء الوجه ذا غزيرتين يقول إنه صابئ كاذب فقلت من هذا
قالوا محمد بن عبد الله وهو يذكر النبوة قلت من هذا الذي يكذبه قالوا عمه أبو لهب. Yang bermaksud aku melihat, jadi kata Rabi'ah, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mataku melihat beliau di pasar Zil Majaz. Beliau menyeru, berkata kepada orang ramai, wahai manusia sekalian, ucapkanlah la ilaha illallah, nescaya kalian beruntung. Beliau masuk di lorong-lorong pasar, sementara orang-orang berkumpul kepada beliau dengan hairan dengan perkataan beliau. Maka aku tidak melihat seorang pun yang berkomentar. Sementara beliau terus tidak berhenti berkata, wahai manusia sekalian, ucapkanlah la ilaha illallah, nescaya kalian akan beruntung. Ini betapa beraninya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah di depan orang-orang kafir Quraisy, di depan orang-orang musyrikin. Kemudian hanya sahaja di belakang beliau ada seorang yang juling, yang tampan. Di belakang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, dia diikuti oleh seseorang yang sangat tampan. Ini perhatikan, Abu Lahab ni orangnya adalah tampan. Ya, orangnya adalah tampan. Ya. Dan rambutnya ada 2 kepangan. Ia berkata, ini adalah Sabi'. Jadi Abu Lahab ni yang berada di belakang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, setiap baginda Nabi berdakwah, Abu Lahab ni dia menimpali. Dia berkata, "Hadzal rajul sabi'un." Lelaki ini adalah seorang sabi', yaitu yang meninggalkan tradisi leluhur. Dan dia lagi pendusta. Maka kamu jangan percaya. Tak boleh, jangan percaya kepada orang ni. Dia pendusta. Dia adalah lelaki sabi' yang meninggalkan agama nenek moyangnya. Kemudian Rabi'ah berkata, siapa ini? Mereka berkata, Muhammad bin Abdullah. Dan ia menyebutkan tentang kenabian. Aku berkata, lantas siapa itu yang mendustakannya? Mereka berkata, yaitu pakciknya, yaitu Abu Lahab. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, nomor hadis 16023. Dan dinyatakan sahih li ghairihi oleh para pentahqiq al-Musnad. Masyaallah tabarakar rahman. Inilah ya kelakuan ataupun perbuatan Abu Lahab kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika beliau itu berdakwah, selalu menyakiti, memprovokasi, ya, mendusta, ya, dan sebagainya. Makanya Allah Subhanahu wa taala di sini pada ayat yang pertama ini menyatakan tentang balasan yang setimpal bagi Abu Lahab, yaitu kebinasaan dan kecelakaan. Bahkan pada riwayat yang disebutkan, setiap Abu Jahal ni mengikuti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika berdakwah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dilempari batu. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dilempari batu sehingga kakinya berdarah. Dibayangkan. Jadi saking jahatnya Abu Lahab kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal sebelumnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Abu Jahal ni dia ada kaitan, ada bebesan. Dia besanan lah. Jadi Abu Lahab ni dia mempunyai anak yang bernama Utsbah dan Utaibah. Dikawinkan dengan 2 puteri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Kulsum dan Zainab, kalau tak silap lah. Kalau silap nanti boleh cek sendirilah. Utsbah dan Utaibah. Kalau tak silap, Utsbah dengan Ummu Kulsum dan Utaibah dengan siapa? Ummu Qaya ke Zainab. Antum boleh cek lagi lah nanti. Ya. Tapi Abu Lahab ni meminta ataupun menyuruh kedua anaknya Utsbah dan Utaibah untuk menceraikan, ya, untuk menceraikan dua puteri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ternyata diceraikan. Ya. Baik. Ini adalah perbuatan Abu Lahab. Pada ayat yang kedua, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ma aghna. Ma di sini termasuk adalah ma nafi. Ma aghna.
Ma auna makna dia adalah berguna. Auna ni dalam ayat ini makna dia adalah berguna. Ataupun makna lain adalah mencukupi, ya, mencukupi. Makna lain mencukupi. Berguna ataupun mencukupi. Cuman di sini makna yang sesuai, maknawi yang sesuai dengan ayat ni, makna dia adalah berguna. Aghna berguna. Apabila dimasuki oleh ma nafi, ma yang bermakna tidak, ma'auna tidak berguna. Tidaklah berguna. Anhu maluhu wa ma kasab. Anhu baginya, maluhu hartanya. Anhu baginya, hu di sini merupakan isim dhamir. Dia merujuk kepada Abu Lahab. Anhu baginya, maluhu hartanya. Malun adalah harta. Maluhu di sini perkataan malun dimudafkan kepada isim dhamir hu. Maluhu hartanya iaitu harta Abu Lahab. Wa ma kasab dan apa yang dia usahakan. Wa ma kasab dan apa yang dia usahakan. Perkataan kasabah ini merupakan fi'il madhi, makna dia adalah berusaha. Berkasab. Berusaha ataupun kasab. Ma'auna anhu maluhu wa ma kasab. Wa ma kasab dan apa yang dia usahakan. Dan apa yang dia usahakan. Ma'auna anhu maluhu wa ma kasab. Jadi terjemahan secara maknawi, tidaklah berguna baginya hartanya dan apa yang dia usahakan. Baik. Pada ayat yang kedua ni, jadi apa maksudnya pada ayat yang kedua ni? Ya. Tidaklah berguna baginya hartanya dan apa yang dia usahakan. Baik. Ya. Jadi segala apa yang diusahakan oleh Abu Lahab ni, termasuk harta-hartanya, termasuk anak-anaknya, ini tidak akan berguna baginya. Perkataan wa ma kasab, yang dimaksud apa yang dia usahakan ini, makna dia adalah anak-anak. Ini perlu dicatat ya. Perkataan wa ma kasab ni, ya, yang dimaksud wa ma kasab ini adalah anak-anak Abu Lahab. Tafsiran wa ma kasab ni adalah anak-anak Abu Lahab. Sebab anak itu termasuk dari bagian usaha. Sebagian daripada kasab. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna atyaba ma akaltum min kasbikum wa inna auladakum min kasbikum." Sesungguhnya sebaik-baik yang kalian makan adalah dari hasil usaha kalian. Dan sesungguhnya anak-anak kalian adalah dari usaha kalian. Jadi kenapa di sini Allah Subhanahu wa taala menyatakan ma'auna anhu maluhu wa ma kasab. Sekali-kali harta ataupun anak-anak Abu Lahab ini tidak akan berguna bagi Abu Lahab. Tidak akan memberikan manfaat. Tidak akan membebaskannya daripada kebinasaan. Tidak akan membebaskannya daripada api neraka. Sebagaimana disebutkan dalam hadis, dalam tafsir Al-Qurtubi, bahwa Abu Lahab ni pernah berkata. Kata Abu Lahab, "In kana ma yaqulu ibnu akhi haqqan, fa inni afdi nafsi bimali wa waladi." Seandainya yang dikatakan oleh anak saudaraku, yaitu Muhammad, adalah benar, jika apa yang dikatakan oleh Muhammad itu benar, bahwa kita masuk neraka, bahwa kita celaka, bahwa kita binasa, fa inni afdi nafsi bimali wa waladi, maka saya akan menebusnya dengan harta dan anak-anakku. Ini kesombongan Abu Lahab ni. Kalau memang ada siksa api neraka tu, aku akan tebus nanti api neraka tu dengan hartaku dan anak-anak aku.
Ini merupakan kesombongan yang nyata. Siksa api neraka mau ditebus dengan harta dan anak-anak supaya dia tidak disiksa dengan api. Ini tidak boleh. Ini tidak mungkin karena ini bukan dunia lagi, tetapi di akhirat. Yauma la yanfa'u malu wala banun, disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah yang lain, yauma la yanfa'u malu wala banun, yaitu ketika tidak berharga lagi, tidak bermanfaat lagi anak dan harta dan anak-anak. Ini termasuk harta yang dimiliki oleh Abu Lahab, anak-anaknya tidak akan menyelamatkan dan tidak akan bermanfaat bagi Abu Lahab daripada siksaan Allah Azza wa Jalla. Sayasla naran zata lahab. Ayat yang ketiga. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan ayat yang ketiga surah Al-Masad. Sayasla naran zata lahab. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jalla, apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada sendiri. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم وإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئان. Salam Ustaz, tolong tulis zikir itu. Subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma ufirli. Ya. Coba nanti dicek dalam internet doa-doa yang dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sujud. Baru nak tengok ni. Tengok sempat kalau nak tulis. Subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma ufirli. Ataupun nanti tengok dalam Google ya. Tu boleh cari insya-Allah ada. Nah, okey. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.